Antamak gününe orai Маңғыстау облысы Ақшұқыр елді мекенінде үлкен спорт комплексі ашылу соңын кесіп отыр бүгін. Үлкен спорт кешені бір тәулікте 500 адам қабылдайтын мүмкіндігі бар үлкен спорт кешені. Жүзу бассейні бар, бокс рингі бар. Арғарай дзюдо бар, восьмиугольник бар, ММА. И және гимнастика бар, зумба бар, йога бар. Сондай түрлі көп спорт қамтылған, және фитнес залы бар. Халыққа арнап, халық игілігіне тапсырып жатқан жайымыз бар. Бұл демеушілік көрсетіп жасап жатқан Нефтестрой сервис компаниясы, құрылтайшымыз Ибрагим Шияпұлы осы мына тапсырылған спорт кешенінен әдемі спортсмендер шығады деген ойдамыз, өзіміздің көк байрағымызды желбіретіп, жақсы-жақсы осы елге игілік істерін жасайды деген ниеттеміз. Мынандай спорт кешендер жоқтың қасы деп те айтуға болады. Бұл енді үлкен мүмкіндік. Спортшылардың бәрі ауыл жерлерден шығып жатыр. Бір сыйлық деп ойлаймын. Енді балалар мүмкіншілігін пайдаланып осындай спортпен айналысса өте күшті, жақсы болатын шығар. Осындай спорт кешенінде бірнеше әлем, Азия және олимпиада чемпиондарына шығатыны сөзсіз, соған тілекшімін. Осындай зәулім сарай салған, спорт сарайын салған Ибрахим ағамызға алғыс айтамын. Ісіне Алла тағала береке берсін. Осындай бір емес бірнеше спорт сарайларын салып, Қазақстанға, елге деген өзінің үлесін, еңбегін көрсете берсін дегім келеді.